Үрүҥ уолан оскуолаҕа дыы олоро спортсменнар. Үрүҥ уолаҥҥа иитиллэр. Үрүҥ уолан кыра киһитигэр көрө кыттар хайыыр иниир. Онтон бу устудьуоннуу кэлэн баран бастакы курстан үһүс курстар диэбит боотурдар оонньуулары кыттар. Онтон дьэ үһүс курстан, төрдүс курстан, бэһис курстан уже этэ-хаана хитэн, бухан-хатан уже дыгын оонньуутун барар диэн. Ини улаана ути уже барыта толору цикл курдук, толору биир туох курдук буолабыт. Этапно маннык улаатан иһэрбит. Буолаары турар күрэхтэһиигэ кыттыылаахтарга, кыттааччыларга баҕар этэ үчүгэй сылбархай хапсыһыылары, үчүгэй күүсүүлэри, уонна оттон ким күүстээх, ким тулуурдаах, ким кыайыыга дьулуурдаах ол кыайдын диэн баҕаны.